Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka i tettwalim di la vidéo, ansi ad nexdem le gratin. Ssarameɣ d la recette ara wen-d-iɛeǧben, qqimet-d yid-i. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ win ur abonné ara la chaîne, ad yabonné, ad ipartager mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen, ɣef lpartaj-nwen akked les commentaires-nwen imelḥanen akka am kunwi. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Ha-t-an akka i tettwalim, yetteffeɣ-d le gratin, Allah ibarek. Ha-t-ay s les pommes de terre, la viande hachée. Yetteffeɣ-d d aẓidan, et en même temps ur yettaṭṭaf ara afus. Dqiqa ad t-id-teswejdemt. Ma tebɣam ad teẓrem amek i d-xedmeɣ le gratin-agi, qqimet-d yid-i, ur ttruḥut ara mebɛid. Dagi ṭṭfeɣ-d lmeqli, ǧǧiɣ-tt armi teḥma, xedmeɣ-as zzit, akka i tettwalim. Dagini xedmeɣ-as tibṣelt, gezmeɣ-tt akkagini d tamecṭuḥt, neɣ rapiwet-as-tt. Ad tt-teǧǧem ad teqlu s leɛqel, s leɛqel. Dagi ṭṭfeɣ-d lbaṭaṭa, qecreɣ-tt, ssardeɣ-tt, gezmeɣ-tt akkagi d les rondelles. Dagi ad tt-rreɣ ad teww daxel n waman, ad s-rnuɣ lmelḥ. Dagini ad ɛeddiɣ ad s-id-rnuɣ tifelfelt tazeggaɣt n ṭerci, lebṣel-nni, i ad t-neǧǧ ad yeqlu s leɛqel-is. Ad yeqlu lebṣel-nni akked tfelfelt-nni, ma tesɛam tifelfelt tazegzawt rnut-as. Dagi mi yeqla ciṭuḥ ifelfel-nni d lebṣel-nni, rniɣ-as-id ciṭuḥ la viande hachée, akken i tettwalim. Neɣ ma ur wen-yewjid ara la viande hachée, xedmet-as le blanc de poulet, acebḥan-nni uyaziḍ. Ciṭuḥ kan, dagi ad nɛeddi akk ad s-nexdem akka ad yeqlu mliḥ. Dagi ad s-rnuɣ un mélange ifelfel aberkan akked lmelḥ. Ha-t-ay. Après les épices, xedmut-as ayen i tḥemmlem. Ha-t-ay nekkini dagi ad s-xedmeɣ ḥaca ifelfel aberkan akked lmelḥ. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ lkurkuma d ayagi. Voilà, ilaq ad yeqlu mliḥ mliḥ. Ad s-rnuɣ taɣenǧawt-nni n lqahwa n ṭumaṭic-nni n tbuwaṭ. Qlut mliḥ ṭumaṭic-nni n tbuwaṭ, akken ad s-tekkes l'acidité-nni. Ilaq ad teqlu mliḥ, et en même temps bac ad s-id-tefk lbenna. Ha-t-ay amek i tt-xedmeɣ akkagini s tɣenǧawt-nni n usɣar, bac ad xedmeɣ akk la viande hachée-nni, akken ur tettɣimi ara akkenni les morceaux imeqqranen. Ha-t-an akka i twalam yeqla mliḥ. Tetteffeɣ-d la farce-agi-nni d taẓidant. Dagini à la fin ad s-rnuɣ ticcert. Xaṭer ma rriɣ-as ticcert d tamezwarut, ad terɣ, du coup ad s-truḥ lbenna-nni. Ticcert toujours ttaǧǧawet-tt d taneggarut, i wakken déjà ur treqq ara, et en même temps lgun-ines ad yeqqim. Ha-t-ay ad ɛeddiɣ ad rwiɣ kullec. Dagi ad s-rnuɣ la purée de tomate. Neɣ ma ur wen-tewjid ara, rapiwet-as snat ṭumaṭicin. Ha-t-ay dagi ad ɛeddiɣ ad merqeɣ, sexmeɣ ciṭuḥ n waman yeḥman. Ad tt-neǧǧ la sauce-agi-nni ad teww. Ha-t-ay akka tettwalim ad tt-neǧǧ akkenni à peu près 5 dqayeq. Ha-t-ay ad tt-nɣumm, ad tt-neǧǧ akka 5 dqayeq. Ha-t-ay ad d-uɣaleɣ ɣer lbaṭaṭa-nni, ad waliɣ ma tewwa. Ur tt-ttaǧǧawet ara alamma d ayen tefsi lbaṭaṭa-nni. Ha-t-ay mačči alamma d ayen tefsi akk tegzem. Nekkini atan dagi d ayen tewwa. Kkseɣ-as aman-nni, ha-t-ay smareɣ-tt-id ɣer lplaṭu-agi-nni ara nerr ar lfur. Ceɛleɣ-as i lfur ar 200, à 200 degrés. Ha-t-an anda teḥma lbaṭaṭa-nni, dagi ad ɛeddiɣ akk ad tt-qeɛɛdeɣ akk akkagi. Ad tt-qeɛɛdeɣ akk, lukan ur tettɣimi ara yiwet lǧiha tella, yiwet lǧiha ulac lbaṭaṭa. Ha-t-ay dagini anda tewwa la farce-nni. Ad ɛeddiɣ ad tt-id-rnuɣ, ad tt-id-smireɣ sufella lbaṭaṭa-nni. Ha-t-an akka i twalam, ilaq ad s-teǧǧem ciṭuḥ la sauce. Dagi ṭṭfeɣ-d la mozza. Gezmeɣ-tt akken d les tranches. Ha-t-ay ad tt-rreɣ d tamezwarut sufella lbaṭaṭa-nni. Après le fromage-agi-nni, la mozzarella-agi-nni ad tefsi, ad s-id-tefk lgu. Ha-t-ay. Neɣ ma tesɛamt La Vache qui rit, xedmut-as La Vache qui rit, tetteffeɣ-d diɣen d taẓidant. Ha-t-an à la fin, tura ad ɛeddiɣ ad s-id-rnuɣ, nniɣ-d la farce-nni sufella lbaṭaṭa. Ilaq ad s-teǧǧem ciṭuḥ la sauce i wakken ad s-tefk lgu i lbaṭaṭa-nni. Ha-t-ay akken i tettwalim. Ad ɛeddiɣ akk ad tt-smireɣ akkagini sufella. Ad sefḍeɣ aplaṭu-yagi-nni, mulac ma terɣa lfur ad d-yeww. ad yuɣal ad yeḥreq, ad ikkes, ad yuɣal d aberkan, samḥut-iyi. Ha-t-ay dagini, ad qeɛdeɣ akk akkagini, ad serɣeɣ akk akka la viande hachée akk partout. Nniɣ-d yetteffeɣ-d, franchement, le plat d aẓidan. Yernu akka i twalam, mačči d ayen ikumplikin, teshel. Ha-t-ay dagini ad s-rnuɣ le gruyère, le fromage râpé. Ad t-nerr ar lfur, ad t-neǧǧ akken waḥed 10 minutes akken twalam, yewwa kullec, lbaṭaṭa-nni tewwa, la viande hachée-nni tewwa, juste kan ad d-igratini akken s uciṭuḥ sufella, et en même temps lbaṭaṭa-nni ad tsew di la sauce-nni. Ha-t-ay anda i t-id-kkseɣ, 10 dqayeq après, kkseɣ-t-id. Nniɣ-d yetteffeɣ-d le gratin, Allah ibarek, d aẓidan. Ha-t-ay ad t-id-gezmeɣ, ad twalim amek i d-yeffeɣ. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Et en même temps, je profite de l'occasion, ad wen-id-iniɣ yeɛṭiken ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen tameqqrant ɣef l'encouragement-nwen. Grâce à vous i tuli akkagini la page-inu, s le partage-nwen, les commentaires-nwen. Aḥuddu, aḥunnu fell-awen, xaṭer ma mačči s yes-wen, nekkin ur zmireɣ ad xedmeɣ walu. Akken qqaren, bac ad tewteḍ llir, il faut que sin ifassen, yiwen ulac acu yezmer ad yexdem. Ça veut dire c'est grâce à vous i tuli akkagini la page-inu, xaṭer acuɣer tettpartajim, tettkumuntim. Et en même temps, mi ara waliɣ les commentaires-nwen imelḥanen, akken i wen-qqareɣ akka am kunwi, tettak-iyi-d akkenni, tettakem-iyi-d lkuraj bac ad d-rnuɣ les recettes nniḍen. Ha-t-ay ad nuɣal ar la recette-nneɣ, akka i tettwalim yeffeɣ-d le gratin, Allah ibarek. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma teɛǧeb-awen-id la recette-agi, zuzrewt-tt i la famille, les amis, bac ad tt-walin. Ma d nekkin ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen. Ma yebɣa uḥnin, tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.